Hoih, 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 hoih. Hei. Amen. Wai, i tu san nui ci dan nui phot i ne wai. Khat nih thum kong ci dan nui di lel. A za in za ta kei le maw, nui di lel. Khat nih thum. Nui, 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 nui. Nui lai lai. Oh, halleluiah. Maitaina in, maigumna in. Wai, tak, tuang i tel di lel in, nui nui lel lecin, amen. Nui nui lel lecin, nei na zong nui nui lel in tuni na. Hehna ding mun a zong nui lel lecin, a man hi lai ve. Amen. A nui nui lel mi kitawng ci om thei lo hi ve tuni. I zite zong a lem loh hun a zong nui lel di e. Nang i bang dan ni kilawm kei sam ci ci lel di e. Amen. Mipi na khuaiza khat sa ding. Music tum di teng pai un la, music tum teng. I khuaiza di pen khut beng Jesu nong it hi. Khut beng ding, ding in cia ding hi, diang le diang di. Lam in cia lam diang e. Amen. Ei, music teng la yo no success set mahmah di. Pasian phat ding. I vekpi a sawl uh maw. I vekpi a sawl uh di. Khut beng Jesu nong it. Hei, khut beng khut ei. Nawhsak pian vo. Nawhsak lai, nawhsak lai vo, nawhsak lai vo. Woo! Khut beng Jesu nong it hi. Khut, nui kawm pian hiu hiau. Nui, Jesu nong it a, manpha mahmah. Khatvei lai khut beng. Khut beng Jesu nong it. Khut beng sia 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 sia. Jesu nong it hi. Khut beng Jesu nong it a, manpha mahmah na. Diang in Jesu nong it. Diang, diang to, diang to. Diang vo, diang vo. It Jesu nong. Diang in Jesu, diang, diang. It Jesu nong it a, manpha mahmah. Sang lian, sang lian. Hei! Topa piaksa khe, diang na phat to ho. Diang to ho. Diang in Jesu nong it a, manpha mahmah. Kikawi, kikawi, kikawi. Kikawi, Jesu nong it hi. Kikawi, Jesu nong it hi. Kikawi, Jesu nong it a, manpha mahmah. Nui in, nui in, nui in. Hei! Manpha mahmah. Nui lai, nui lai, nui lai. Khut lam, khut lam, khut lam. Khut lam, Jesu nong it. Hei ho! Jesu. Hei ho! La. Jesu nong it a, manpha. Khut lam lai, khut lam. Khut lam. Hola. Lam lai, lam lai. Woo! Hei! Hei! Ho! La. Jesu nong it a, manpha mahmah. Amen. Tua Topa khut bengin hong zia ni ei. Halleluiah. Lungdam ei, tu kik ni ei. Amen. Nang nop hi ve. Huai Topa'n piaksa damna khawng maw a nop dan. Cil bawl het lo liang hi, amen. In, tuni in hun pha hong pia i biak Topa in ah minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni in ah Pasian in leitung a bawl zawh hih lai Columbus ah kong khatvei paina hi. Kum 50 le kum 7 pha ta kai ve maw. Kum 50 le kum 7 ah tua khatvei bek hong pai hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Hun a sawt le zong kum 50 le kum 7 ah tua bek hong zang kai tak ciang a, na u le na i mu lel in, amen. Lel, na i mit, na i mu lel na, na ciltui khawng kaisang hop lel in. In nakpi tak ka lungdam. Topa hangin Topa'n kimukhawmsak. Halleluiah. I pawlpi omdan ka muh tak ciang tha ngah hi. Humsel a kipan, zani te hi kipan, tuni i pawlpi kalsuan dan ka muh tak ciang ah Topa hoihsa hi. Makaite thu i kiman diamdiam pen, makaite thumang tawh kibang nakpi. Lei le van a bawl hong hitpa Pasian thu a mang i hih manin, halleluiah, tua Topa nang hong mu ahih manin, tua Topa nang hong it ahih manin, tua Topa nang tektek tavuan hong la lah lo ding hi tuni. Na nuntakna Topa hong lamlah het lo ding hi tuni. Topa lapzawh um i om lo hi. Topa i lapzawh loh mawhna bawl zo kuamah kiom lo hi tuni. Sanggam, na nuntakna sungah kei mawh nei hing ci ken, mawh nei mite hong it a hong zong Jesu na kiangah om hi tuni. Tua Jesu in nang hong it hi. Tua Jesu in na nupa kal hong bawl pha ding hi. Na innkuan sung hong bawl pha ding hi. I pawlpi hong bawl pha ding a, hong lam pha lai ding hi tuni in ah. Halleluiah! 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 Na nuntakna sungah Topa'n tua bang lian tawh hong it hi ci-in ah na mangngilh ken tuni. Topa hong it pen nang bek hi teh tuni in ah. Halleluiah. Topa itna ka tankhak tak ciang, Topa itna laigil hong telsak ciang, kah loh ngal a dang om nawn lo hi kei ka nuntakna sung. Ka nuntakna Topa it dingin kilawmna khat zong nei lo hi. Tuni-in ah hih lai kong kilumdet tak ciangin ah, Topa a lungdam deuh ding ci dan hi lo in, a lungdam lo ding zong ci hi lo in, ka nuntakna sungah Topa mai-ah a kilumlet ka hi a tuni-in. Topa ka letsak mahmah na, kei bangmah hi lo hing cih kitel lua ka hih manin, kei a ding nuam mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa hang bekbekin ka nuntakna hih munah hong pai thei ka hi. Singlamteh tung pana hong kikhai Jesu Khazih sisan hangin ka nuntakna sungah tuni-in mawh nei penpa mawh nei lo a hong koih a tuni-in, it bang lopa itna sang pen tawh hong it in tuni-in, tualniam pen ka nuntakna a sang pen hong koih Topa hangin lungdam ing. Topa in minthanna tang ta. Ute naute, tuni-in hih lai-ah hong pai pawlpi mite, a neu pen pan a lian pen dongin Topa nang tektek hong it mahmah. Nang tektek tang ding singlamteh tungah a tapa Jesu khat bek hong kikhai a, tua Jesu sisan in tuni-in na mawhna khempeuh mai khin zo a, tua Jesu hangin kilawm lopi-in Pa Pasian kiang a tung zote hi a. Sanggam, na nuntakna sungah na tu laitak na om lian in ah Topa in hong it mahmah hi cih na mangngilh kei ta in. Mawtaw na hawl kawmin, tuni-in na nasep kawmin na mangngilh ken. Hong it mahmah khat om a, hong it penpen khat om a, tua in Jesu ahi hi. Na nuntakna kilamdang ding ahi tuni-in. Topa in minthanna tang ta hen. Biakinn a paipai mi le a pai lo mite kilamdang ding hi tuni-in. Kilamdang ngiat ding hi. Pasian a pahtawi le a pahtawi lo mite kilamdanna om teitei ding hi ci thakin pulak nuam ing. Ka nuntakna ka kum Pasian phatna nuamsa ing. Ka kum kum 50 le kum 7 hi. A u le 1000 pha hen. Kum 1000 pha hen. Kei patau lo. Pasian phat ding. Amen. Ka ut tawp tawh Pasian a phat ding ka hi ve. Halleluiah. Kumte paipai hen. Tuni Topa nang bek hi kong pahtawi ding. Halleluiah. Nang bek hi Topa kei kong it penpen, kong ngaih penpen tuni-in ah. Nang bek hi Topa. Mihonte lai zong Topa nang phat ning. Kei nguak kom zong phat ning ci-in Topa a dingin ah ka nuntakna a kiluikhia hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah praise and worship kimaikai tak ciang ka nuntakna sungah kah ding lo ngak a dang om lo. Topa nang lian mahmah ci-in ah kei mi neupa in hong phat thei zen. Lungdam sing e Topa. Nong itna lamdang si e ci-in ah ka nuntakna sungah kah ding lo ngak a dang om lo hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah sanggam aw tuni-in i vekpi in hong it dan kibang a tuni-in Topa in ah na nuntakna lam hong ngah lo ding a tunin. Tu laitak a inn nei nai lote, nang kul pai inn ah a sawt loin Topa in ah hong lutsak ding hi. Halleluiah. Mawtaw zaw kitangcing lote Topa in tavuan na lah lo ding hi tunin. Na khempeuh gupna bukim a nei Topa in tunin ah i lunggulhnate a thei Topa, a nei Topa hi in ah, tua Topa mai ah kilui ding Topa in hong deih den hi tunin. Belsek Topa mai ah kilui den ding, ama sek theihna bang i om ding, tua Topa in ah a zancim lungtang a simmawh lo Pasian ahi tunin. Sanggam, na nuntakna tunin ah Kawlgam panin hih mun hong tun Topa hi. USA kong tun a kipan gilkial cih om lo. Amen. Hih duhing cih ka gen dih om lo. A om bangbang lim hi le lai ve. Amen. Sawt ihmut ta kei le ihmut ta leng, ihmut cim hi den mai. No zong hun hong ngah ngei lo, ko zong ka hun uh, hun hong ngah ngei lo. Ko bang pai ngah hi in ah, phone tawh zong kiho man mel lo zen. No dan mah kong zui kai ve ua. Hun hawm tuah ding, Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian itna, Pasian hehpihna hangin a kimu ahih manin ah i biak Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Na vei na takate kiang lawm aw, Topa hangin ah kimu thei hi hang, lungdam ci-in ah kinohsiat dih uh guai. Khat le khat lawm aw, Topa hangin kimu thei hi hang ei ci-in ah kinohsiat dih uh. Halleluiah. I khut lamto dih, Topa hoih hi, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Na nawhkhah kei lap lo hi lai se. Nang kithawi sawm ka lawmten man dih ta hi ve. Pasian phat khawng kiziazia lo dih. I cih sawm tawm dih lo. Phek, phek, phek. Amen. Lawp mahmahna tawh ci hi ve. Amen. Ana tawh ci, lawp mahmahna tawh hi mawk ahi ve. Amen. Khat vei Sia Pau Khai in ah a pawlpite kiangah Bethel ah Kawl ah khut lam un, khut beng un a ci ciangah a upate khat in beng nuam lo ahi ve. Tua pen kikhop man. Tua leh a lawmte khat tawh cycle tawh kiten in, amah tua a beng nuam lo upapa pen a nungah ten in, tua leh ka tiasi dungah a nih vua tuk. Tua leh a khut tawh ka tiasi a bet tak ciangah a khut kitam in si luang in a lawmpa kiang, Sia Pau Khai kiang gen ken aw ci ci ahi ve. Tua gen le gen lo kisai lo in ah Topa i pahtawi nop kei le bel a lungdam lohna khat ah i bet mawkmawk khawng om thei dih, ei a na lel dih ahi ve. Hih ngel bet pen na peuhmah lo ve, diang dih cih khawng ei a nuam lengleng mahmah hi lo maw hi. Ahi ciangciang khawng a bang. Pasian phat lah hi. Exercise a la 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 hi lai. Nam tampi kawm hi ve. Gupna bukim hi ven. Damna om, amen. Pilna om. Maitaina om, gualzawhna om, gupkhiatna om, amen. Kiniamkhiatna om lai hi tuni. Kei bang Pasian ka pahtawi tak ciang, aw Topa, ka mawhna hong maisak in, mi kiliansak pa hi, Topa, ka mawhna hong maisak in ci-in ah, ka mawhna bekbek Kha Siangtho in hong phulak ahi ve. Na sia lua hi mai, amen. Topa, kei hing khial ing, kiphasak lua ing na mai ci-in ah, tua ka nuntakna sungah Kha Siangtho in hong phulak den hi. Topa in minthanna tang ta hen. Hei! Pasal thasan. Bangci dan. Pidawta ka om lai a, Kham Khon Pau in ah zu kham le pia. Wait! Ci-in ah. Amah pen U Mang, Mang U Thang, tanu Cing Suan tawh, ka ni uh tawh kiteng ahih tak ciang a, Pu Lian ci-a kong pan a hong pai. Na duh maw, na tumtai maw hong ci den kei ve. Na duh maw, na tumtai maw hong ci den kei. A ngang pau tu bang na hoih kei bang kei, pai phot diau ci zel in. Hei, pasal na duh maw? Nui selsal den o, kum 4 pidawta om ngei kai ve kei. Ai ang pidawta lian a om a, kei sawl ve om ngei lo. Zong kuaman mu ngei lo kha thei dih hi. Suk tai, to tai. Phakan khawng kum 1 khawng ka omna mun maw a sak lamah cih khawng in kei tum tawk a buai mahmah kai. Halleluiah. Hei! Hong dawng kik buang ve uh a nungate zong hei! Hei! A nungate. Tua na tuta nong dawn lo hang Topa nong it mahmah, nang tawh Topa tukhawm ahi. A nung pente Topa nong it ngiat hi. Hei! Halleluiah. Hui, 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 hui. Halleluiah. Halleluiah. Na nuinui lel phot lel in. Amen. Thudang la dan i kansak in na nuinui phot lel in. Amen. Na talcialte tawm bang hong kimalhmalh dih hi. Amen. I tal cial lo le kha ve tangsiat khua sal kul leng thei zen hi. Ei pen bangmah tum lo na khawng ngaihsunsun kei, ei mite pen. A piang tum lo ding ngaihsunsun hi. A tuate ngangah zong kikhawm zo lo liang hi ve. Sawma khat i piak ding la mangngilh. An pal sum pal khawng la mangngilh kei. Hi kei. Kong vaikhak nop a kei zing a thai ah kei ciah ding hi na. Kong vaikhak nop in ah. Guai sumpal, i siate tungah sumpal. A pia teng khut lam sing vele sumpal maw, sawma khat ahi lo. Sia suai lo, sumpal pia teng. Siate tungah siampite sumpal pia teng khut lam vo, sumpal. A aw na ngai vo, sumpal. An pal hi lo maw, sumpal. Na lamto vo, sang takin ah. Na lamto, na lamto lai uh. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Ina ei teng lakah khat in pia i hih manin ah. Tunin kong gen nopna ah kei zong pawlpi kem hing tauleng a maw. Tauleng pana zuia siang leng suk deda kei hi ina. Kei zong pawlpi kem khat hing. Ka pawlpi mite pen Malaysia va pai. Malaysia tua a paw tung lai hi vaw. Tua leh ka pawlpite hon khat va leng tua leh khat ina nupi nu na zingsang sam sia hong hawh pakin ci. A bang cina om dia bang hi dia ci ka paisuk leh hi kei sia aw cina hi kei ung. Ka lawmpa na sum hong khak ina tua pen sumpal hong pia hing cina lai-ip khata hong tunsak hong pia hi. A sum zong thupi a ci keng, thupi lo a ci keng. A thu mahmah thupi sa ing. Pawlpi mite pen kong it dan uh a kibang hi. A yang thu ka nget simna tuate innkuan tua nu pen ka mai-ah om den hi ei lamdang ka sak dan. A sum deih cih zong hi kei, deih lo cih zong tuan kei. A tua nunah Pasian min tawh sumpal ci-a hong piak lian pen lamdang sa ing. Pawlpi mite ko sia den kong it dan uh kibang hi. Tua lai-ip a hong nguan lian pen lamdang peuhmah, sawt peuhmah ta vaw. Tu dong ciang thu ngen leng ka mai-ah tua nung ding den hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Dena kipatna Lai Siangtho sim mai na, Paunak a lian 3, a neu 9, 10. Na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtakin. Tua hileh a bel dim liatin lenggah zu na nei ding hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Sehsuah zong tuinah pia kha khat mah ni, piak ding mah hi. Sumpal i cih lian pen tua zah cih om thei lo. Nang sung pana kal khata na ngah ahi zong, kha khata na ngah ahi zong, tuate sung paninah sehsuah na khen khit tak ciang, tua lai pana nang i kizawhzah tua sumpal a lai-ip sung na koih lian pen biakinn ah zong khia kenla, siampite innah siate bangkuah na puak in ci-in tua zong khatvei hong nusiat nuam ing. Tua kipan bangbang kei zong kisin ning, sumpal limlim kisin ta ning a ci khempeuh khatvei khut lam dih ni ei. Tua kipan maw, kha 10 kha kipan sumpal kisin ta ning a ci khempeuh khut lam ziahziah. Lam ziahziah. Bang. Lam ziahziah tua ken koi nuai. Khat, na lam na vekpi na lam na guai. Ciamnuih dan hi loin nuih nop le nuih theihna hiang. Tua kipan a bangbang le sumpal tawh siampite innah puak ning a ci khempeuh khut hong lam deuh guai. Khut lam khatvei hong lam deuh. Topa zahtakna tawh. Lungdam hi, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khentatna a deih Topa hi ei tuninah. A taktakin tua nong piakte uh pen ko a dinah kha khat zong kimang lo ding, kal khat zong kimang lo ding. No piakna pen Topa'n ciamteh in. Amen. Na lampi kihon nading hi ding hi tunin. Na neih ngei lo thuphate na neih nading hi ding hi tunin. Na tate tungah, na nupa tungah tunin. A tate ka suan le khak nei lote bangin zong na lim piak lai leucin, sehsuah a na piak lo phuah, sumpal i lim pen ta nei loten zong na pia leucin tua tungtawnin siampi thupha hong luang ding a, tua tungtawn na lamet ngei lo ta a kipan neihsa kuhpai innte, mawtaw hoih lo lote pen nei ding cin a teci hong pang ing. Topa'n minthanna tang ta hen. Jesu hong pai kik le maw, lepcia hi ta ding a, Jesu tangin Pasian nasemte tungah, siampite tungah na bawl uh pen tunin Pasian in ciamteh mahmah hi cih a masa in hong pulak nuam ing. I biak Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Kha le tuninah Pasian kammal kikum ninah nai 4 lang, nai 5 inah khawl sawm ninginah minute 30. Hun zat sawt lo pen, mipi ta ding nuam mahmah inah kamkhen in bang ci hiam cih leh lengtong kamkhen in. Siate pen thu hilh, thu hilh, thu hilh hilh in, en la dawng kik thei lo i tak ciangah ahi mah kisa cih dana. nuntakna sungah teci pakpak ni. Kei pen nidang na lainatna gospel team ah kei kum 10 val a pai hi ngei. Pidawta khawng, Singzung khawngah, Tahan khawngah Khamtung bel ngen vet lo hin, Sia Nang Do Kap sipi ka hinah, Suangzang bang kum khat a nih vei, kum khat a khat vei bek ana pai din kai ve uh hin. Tulai inah ka siapa uh khasum pen 5000 hinah, Sia Kai Mang. Tu zong pai khawm kai uh hin. Tua leh ken ka upa teng kai khawm inah, ka upa teng ka khaih khop tak ciang inah, bangbang leh upa teng aw, kei pen lainatna gospel team a pai hing. A yang i siapa pen 5000 cih pen, hih pen hi mahmah nawn kei inah, ei tau leng tau leng sia min Pasian hang inah Thanglianga hong pulakte i manin 10000 pan i kizawh leh 15, 10000 pen a tawm penpen ah hi ci ni ka cih leh, ka pawlpite nih inah, hoih lian ka upate nih inah, tua pen ka meeting na uh ah hoih bek lian 5000 khan lo ding ci ei. Tuate a sa lian ken tak ciang sawm a khat a pia melmel lo. Tuate nih hi sin hi ei. Tuate nih hi inah, a khat pa pen tuni ciang ka pawlpi mite mah hi, a aw hi keng, ka tanau mahmah hi. Tua na siampite i thupha ngah ding, khasum khan ding a khak tana kipan inah, a innkuan sungah kham theih nguih theih hangin tuni ciang dong a nu pen ka papi ta ahi ve maw. Tuni ciang dong a innkuan bang sungah kham theih nguih theihna hangin tuni ciang dong a inn ah buaina gamlumna pen tuni ciang dong kipel het lo hi cinah teci hong pang nuam ing. Amau a selpho hi keng tunin. Khatvei bang pen a nu bang pen nitak 11 a, zan 11 a, tua a tapa i kitomna hanga lau luai pen a lungtang hong paikhial inah, tua kipan khua phawk nawn lo inah, a zing ciang nai 9 ciang inah hong khang lo pan hi. A khat pa le lo pen a tapa pen ka pawlpite mai, tun zong hih US om ai tangval ai. Kum 10 val om ta, khatvei zong a tapa in sum khak lo hi. Tua tengel pen ka pawlpi sungah keima a, kei sep ma a, lainatna gospel team a ka sep lai a, tua ngel pen tuni ciang dong a innkuan bang ka sungah hampha lo hi cih tuni inah hong pulak nuam hi. Amau a awi hi lo hi. Amau siampite i thupha ngah ding a kan a khaktan ngel ahih maninah tunin, tua pen hoih lo ahih maninah tuninah no khaktan uh teng ci keng. Na khaktan loh buan a mailam hunah na tu na tate donginah siampi namte a it i hih leh siampi gui ah Topa in hong koih ding hi tunin. Sangsia i hih leh sangsia gui ah Topa in hong koih ding hi tunin. Hausa namte i cih leh hausa gui ah Topa in hong koih ding a, kumpi namte i cih leh kumpi nam gui ah Topa in hong koih ding hi cinah tunin thu masa tua teng pulak nuam ing. Topa minthanna hi ta hen. Ka nuntakna sungah ka kikholhpih peuh pen ka nuntak bangmah nei lo ka hi ve. Ai a ka kikholhpih peuh pen kei a pen hamphatna mah sang masa leh cih pen ka lungtup le ka lungngulh hi ei tuni ciang dong. Sai khawng mah paipih, ai Kawl lam i theih dih ven, niangtui sai khawng kipaksak hi ven maw. Tua lai-ah pai inah siate ka pahpih teng tawh sum ka neih kei leh kei lut masa in a saite kiang koi tawm khawng hiang pasak ua ci ziau in. Tua na kei pai in tua zangah a man hi ziau in. Ka cih nopna i nuntakna te sungah tuni pawlpi mite aw, no zong tua banah na sep ban vuah kal khat suan to lai ni. Amen. I nuntakna te sungah tuninah mite adingin a biak mahmah a thu a thupha i ding Topa min dong pulak nuam ing. I biak Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Nang khang a kipan na tate khangah tuninah thupha sang ding. Amen. Mi nuamsa ding. Amen. Mi gualzo ding. Amen. Khanggui kizom a Pasian a it dingin Topa in a tuni kikhawm mi khempeuh a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua Topa khut beng e hong in pahtawi ni ei. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Kei pen ka min Khen Biak Lian. Ka min hoih na sa uh hia, hoih sa hi. Ka papi in ah min hong phuah in ah, ka papi in ah, ama hun lai-in amau pen gamtatna tawh Pasian a itna uh pen lak nipi ni khawngah gan lo ngo lo, nipi ni khawngah koimah pai lo. Tua pen i khamtung thei ve, puan kisawp, nipi ni a pen puan kisawp ding ahi ve. Tua pen puan zong sawp lo. Tua pen ka biakpa Lian Luai min ah, amah pen Ngin Za Khen in ah, Khen Biak Lian hong phuak ahi ve. Amah puanna tungtawnin ka nuntakna sungah kicingin kicing ta kei leng Pasian nasem a ka nuntakna sungah ka unau uh a Topan kei a kicing lo pen hong koih hi. Topan minthanna tang ta hen. Pasian nasep nop ka sak dan, ko khuapau le ta vial liang ta suasua. Pasian nasep a nuamsa zungzung hi ngei, bang hang nuamsa? I sepna pa pen thupi lua mahmah ahih manin leitung bek hi lo, vantungah hong muak ding a, halleluiah. Leitung bek hi lo, vantungah man hong muak lai ding a, hih pen khualzinna hi ci hong telsak lua ahih manin hong kiniam bawl leh hong kisikcip leh ka nuntakna sungah amen thei. Hong kipi bawl leh lah amen thei. Hong kikoih dandan a om thei ka men nop citak hi a, nuam nuinui mai leh ling e, amen. Nuinui hi mai. Sianu bangin ah, sia bang ci, iante lim hi a ci. Gen vet kei aw, na sia lua ci den kai ve, amen. Na sia lua. An limlim pen na sia sa kai, bang Pasian bawl sa hi ciang maw. An limlim pen na sia sa lua kai ve. Tamnek tawmnek a tuam hi en. Pasian hong piaksak an pen na sia lua, amen. Tua ciang Pasian in ah, i bangah puan khawng, ka but khawng bang pen a khangno sa i zat hi bangah ai ci, ai ci, ai ci, cel sal hi nong hi en bu. Na sia sa lo maw hi. Sitset bek dang hial, amen. Pasian hong piaksa te pen hoih sa ngiat hi ngei, amen. Ka mel mahmah zong man a khit tak ciang hoih sa lua kai ve, amen. Topa nong bawl na tapa Khen Biak Lian hoih vial liang sa mei ta suasua, amen. Hoih kisa ngiat ding, amen. Mi pawlkhatte amah le mah maw hoih kisa lo phunphun hi. Kikhawm dih mah pai pawlkhatte tana kha a kinu in tua hoih sa lo mi khat khawng bangah aukhan khawng nu khawm no, aukhan ci khawm no, aukhan e tungkhan e thei khang inah. Tua pen a mai va phiat kikin kizemzel hoih sa lo. Thum vei bang a mai phiat a sia kikhop lap lo hi zen ahi. Kei na kinuh ta leng hoih kisa ing, kinuh takin hoih kisa ing, Topan minthanna tang ta hen. Hoih na kisak kei leh hong bawlpa pen tung a lungkim lo zen ahi. Kei ka lungkim ngaungau, amen. Lungkim zen lungkim ing ei, Topan minthanna tang ta hen. Nang zong hong bawlpan hoih a sak dan hong bawl ahi ve. Kei zong ka thasan dan khawng na siang sa lo maw? Sang ngiungeu pian hoih kisa veve kai ve, amen. In ka cihnopna tunin i nuntakna ding sungah hong bawlpa mai-ah, hong bawlpa a lungkim theih nadingin, amen. Hong neipa a lungkim theih nadingin tunin Topa tungah lungdam koko mah in. Na mawtaw khawng phunphun se ken tunin. Hong piak Topa tungah lungdam ko lel in, Topan minthanna tang ta hen. I pawlpi mite na na en un. Tuk a kipan inah a lamdang te pongman in hong kalsuan leh inn nei pen Topan hong behlap ziahziah ding hi. Halleluiah. Tua nungah papau bang pen khatvei nizan nizan hal khawng a lut hi na. Ka buai luang kikhawm man keng zin hi ta khawng a lai na sia lua teh a ci kai ve. Inah papau bang pen na sia lua hi. Amen. Inn la thak hi zen ahi ve. I pawlpi pen tu inah i mabanah inn thak, amen. Kupai inn, mawtaw thak nono, amen. A nei dingin nang Topan hong teelsa hi tunin. Halleluiah! Na nuntakna zaw tha la in tunin. Topa tungah lungdam koko in tunin. Topa ka lungdam hi, nuam ing na tungah, amen. Lungdam na koko le lungdam ko ding Topa na mai-ah hong koihsak den ding hi cih takin hong pulak nuam ing. Hei! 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 Na du maw? Na tumtai maw? Topa na minthanna khempeuh tang tawntung ta hen aw. Lungdamna Johan a lian 10. Nai 5 bel a khawl limlim ding ei, na patau kei ua. Laitan sai le nai 5 khawl limlim ding ei. Na patau kei, hoih ciang na ngai ua. Amen khawng zong ci ziahziah buang ven uh cin, thang pu buang pe buang ven uh cin. Tha kituk di ve. Amen. Ihmut suah dan khat om den lo ding na ve ua. No zong ko cia hoih neknuk veu to. Hoih neknuk uh te. Amen. Na ngei uate hiang a nungzangna biakinn a lawmaw hoih neknuk zauna ziak ziau. Lawmaw hoih neknuk te na kici vo, na kibeng vo. Ei, ei, na kibeng, na kibeng, kibeng bang kizahtak tuak na kibeng ve vo bang. Hoih neknukna ziak na kici vo. Amen. Johan a lian 15, a neu 1 panin ah hong sim ning ei. Johan a lian 15, a neu 1 panin ah, keimah in lenggah gui ka hi hi. Ka hi a, ka Pa in lenggah gui lo cingpa ahi hi. Kei tungah a gah lo hiang khempeuhte a sattan ding hi. A gah thei hiang khempeuh in a gah semsem nadingin a hahsiang ding hi. A gah a semsem nadingin a hahsiang ding hi, ci. A diakdiakin piangthakte tuni-in ah tawm hong gen nuam ing. A gah a semsem nuntakna. Amen. I la bang ah, gun gei-a kisuan singkung bangin ah, a tehvul lo a gah hun gah den a, a sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi, sun le zanin a thu ngai leng nuam ka sa. Amen. Jesu tawh a kizom mite pen hong gah semsem ding hi. Amen. Jesu tawh a kizom mite hong gah semsem ding hi. Kiat lam manawh lo ding, kahto lam manawh ding hi lim hi. Amen. Tun, ya, Sia Mungpi bang pen, Idol Mungpi bang pen, la sa le pen tha ngah kei, a lungsim khempeuh a, a kam a gol a ka ziahziah. Amen. Tua ding ahi ve, pawlkhatte kihoihsak in a kam ka de, kam ka no zo lo ahi ve. Hi kei, tuni-in Halleluiah na ci beba khawng ding ahi ve tuni-in. Amen. I vekpi in dai kam a gol hi, Halleluiah ci hian hi, i vekpi in ah khut tum bul, khat, nih, thum. Halleluiah. Pasian mai-ah a khempeuh kisung ding hi. Amen. Hatna khempeuh, pilna khempeuh, siamna khempeuh kisung ding. Na kam uh a gol in ka un, keiman hong dimsak ning a cih pen Pasian kammal ahi ve tuni-in. Sanggam, i gah pen mite in lo nuam ahi ve. Piangthakte, hong kipia talent khat tuni-in ah, na thusim kei a tuni-in ah tuate kei a hih pen cihtak kei, lawmte a eng na cih leh na talent khat hong kipia pen tuni-in na punsak kei a, lei sungah phumpa mah bang na phum leh, tua pa i neihsate, a neih ding a kithawite nangawn, tua talent a metbawlpa tungah na pia vo. Khangnote a diakdiakin Pasian phatna sungah hong pai in tuni-in. Amen. A mai-ah Pasian hong pahtawi in, kisungkhia in tuni-in. Mite in, aw, hua nu hua pa, hih zahta Pasian phat a pahtawi, kei zong bang hi tuan ka hi a. Amen. Nang nuntakna zangin a gah mite in hong lo ding sin a ve tuni-in. Sapsap in om kei, khangno khempeuh. I nu i pate a pahtawi lo kei, phawk kei, khangnote. Den ciangah makai dingte. Halleluiah. Den ciangah makai dingte khangnote, na nuntakna sungah tuni-in Jesu in ah, keimah in lenggah gui hi ing. Note a hiang hi uh teh. Kei tawh kizom mite gah semsem ni a, a kizom lo mite kisattan a, mei-ah kikhul ning ci ahi ve tuni. Topa Jesu pen leitung vah lai-in ah a gilkial cia Lai Siangtho sungah. Tua leh Mate lian 21, neu 18 panin, tua leh a gilkial ah a ngal a hong khuadak leh theikung khat mu. A teh nim dimdem. Topa Jesu hua pen a teh lah hoih, a kung lah hoih in ah, hua lai pai ning in ah, a gah om dei ciang va ne ning ci-in ah Topa Jesu lunggulh tak a hong pai ahi ve. Hong pai leh a phung hong tun tak ciang hong lemlem, hong lem, a bangci dan ahi a, a kung lah hoih a, a teh lah hoih a, a gah ding mu kei sing ei hong ci-in ah, hong et tak ciangin, tua kipan na gah kuaman ne nawn kei ta hen ci-in Topa Jesu in ah a pulak leh a samsiat hi lo nakpi in tua thei pen hong keu ci ve. Sanggam, tuni-in piangthakte, Jesu neite pen ei bek tawh om den ni lo a, i nuntak sungah a gah pen mite in ah lo ding a. Amen. Tua a gah pen bang teng tawh gah ding? Pasian phatna tawh gah ding, hun manna tawh gah ding, piakkhiatna sawma khat tawh gah ding, at sumpal tawh gah ding. Amen. Hun manna tawh biakinn ah Pasian phatna tawh tuni-in i nuntakna sungah tuni-in ah i gah leh tuni-in Na nuntakna kiat lam na, a sang lamah laptohna ngah ding hi teh tuni. Hong kipia na nuntakna sungah tunin mite a ding thupha hi ding, thupi ding hi cih takin hong pulak nuam ing. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Ka pianthak mah inah a lungkham mahmah ka zi ahi ve. Lungkham mahmah inah, tua leh ka pianthak mah lah hong sang zo lo. Ka pianthak khit ciang hong sang zo lo ka zi mah ahi ve. Biakinn ah thu ngen leng ka lungdam lo ciang ot cihtak a awng, nitak pai nitak. Nai 5 nai 6 a biakinn ah pai ot cihtak awng. Ka lawmnu in ah, "Nu ei, dah leu siangin na pa biakinn ah awng leuleu eng," ci ahi ve. Halleluiah. Ka pianthak ma hong sang zo lo ka zi. Ka pianthak khit ciang sang zo lo ka zi mah ahi ve. Ama hong san zo le san zo lo kei thupi kei inah Pasian hong san zawh ding thupi sa ing. Ka nuntakna sungah kei pen laitan lamah zong tan tam veva khol lo. Ka nuntakna a tual niamah nuntakna hi. Ka hih theih bang hiam cin ka kankan leh ka nuntakna sungah khatvei na kithawi lenlan in a biakinn ang giak dia ka zanpuan dia ka lukhap dang tawh pai lenlan ka hi ve. Ka zin bang ci a koi ang giak pahpah ding na hiam hong ci ahi ve. Biakinn ah kei sangin na it zawk om hi ding ve hong ci. Nang sang ka zi sang kong it zawk om mah. Kua hiam ci hong dong, Pasian. Ka cih leh pau ngam lo kei pai. Biakinn ah zan thum khawng giak ciah leuleu in Pasian tawh kizom i tak ciangah amah pen na maitai mahmah in hong sang baibai. Amen. Tuni in i hih theih, kei ka hih theih om kei ci ken. I hih theih om hi, kei zong ka laitan tam lo hi. Zo laitan li a ong veva ka hi ve. Nak on mahmah hi. Thuam nih thuam thum a ong ka hi, Zo laitan li lian a hi ve. Tua hi la ko kiang pen Tedim khawng gamla mahmah hi ve maw, tua hun lai pen. 72 khawng. Zo laitan li ong ceucau ka hi ve. Tua leh ka pa in ah bangbang leh zi nei ding. I le zi nei ding kuamah kitawng lo, inn tuan un, ci. Kei thumang nam lim ka hi ciah, aw ci pah lele. Kum 18 bek pha hi veng. Aw ci pah. Na zi ding zong dong khin ta tua lai-ah ci-in. Kei zong a zing ciah ka lawmte kikhawl nawn lo ciah ka pa hong cihna munah pai in tua lai ka zi va hel in. Ka tutkhoh dan pen ak masa khuang zen ahi ve. Khatvei bang ka sungnu in ah delhphang bawlbawlsak in hih lai lum mai o ci hak lua teng ci-in ah. Kei tua lum in zingsang ciang zing ciah thalthal ka hi ve. Tua bangah a citak ngiat ka hi ve kei pen. Hi in ah, tun pen ta guk nei ka hi ve. Pasal li le numei nih. A upangel numei ta nga tuak nei, pasal nei khin ta. Tua le a zom teng pen pasal vive hi in ah. Pasal a u pen MTh kah, Lai Siangtho sang kah Bangalore ah. Tua ciang a zom ngel pen Malaysia, zi nei, ta khat tuak nei. Tua ciang a tum pen pen Mandalay ah Sia Kamau sang ah Lai Siangtho sang kah kum lina. Amah pen tua kum 18 le, sorry, kum 18 pha. Kum 18 le lia. Kum 18, a neu pen, a tum pen kum 18 pha hi ve. Kei sang sang zaw. Tua teng kong pulak nopna, tu in ah ta guk nei. Tu pen, numei a tawh pasal a tawh 12 tu a nei ka hi ve. Topan minthanna tang ta hen. Kei lah kum 25 ngual bang mikmek lai. Amen. Kei na bat nop vua le Pasian phatin diang au au i la kilum na le na kholsa kaikaisak le lecin. A hoih lo teng pai khiakhia lel in ong no suaksak mikmek hi zen ahi. Hoih nek nukna cia. Amen. Pasian sungah zong mel hoihna om, no suakna om, damna om, hauhna om, pilna om. Amen. Kihna om lai. Maisakna om lai. Hui. Na duh maw? Na tum tai maw? Palai nite nuam na sa maw? Pino ta pau ei tua bek ko hun lai maw? Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni biakinn pai zel ciah zel hi lo. Tua kipan mai nipi a kipan siapa na hopih den ning in ah, pawlpi mite a mai-ah pai a Pasian a phat ziahziah hiam sia, a phat ziahziah kei hiam cia na dong ding ka hi ve. Amen. Ei a ding na i sep tak ciang maw guai. Nai bang zem khat dingsa semsa mi ve hang. Hih lam pai zel hang a. Hih lam pai zel hang a. Tut hun om lo hi ve, ei a hi hun sep tak ciang. Pasian a ding lopi tua bel ei a ding ven. I gilpi a ding ei ve. Tua banga sep ding zong thupi hi. Tua sanga kan zong Pasian mai kilui lai ding hi. Amen. Pasian phatna tuni in ah ute naute, ei pen tu leng la hun dangte hun hong sawt pian leh tawkham ci phun leuleu. Hong kidingsak leuleu la sawt veng hong dingsak lua ci leuleu. A phun a ne tum ne Israel mite maw a phunphun ciang Topa heh hi. Ka nak phun a na nak phun leh Topa hong heh khak ding lauhuai sa kai. Phunna tawh gah lo ding. Amen. Lungdam kohna tawh gah ding hi. Amen. Halleluiah. Tua man ka tate tawh lawmta khat hong bangsak pen ka nuntakna sungah Pasian na ka sepna mal khat mal nih ka khitui luangte Topa na phasak om hi ding hi ci-in ah ka nuntakna sungah teci pang hi. A vekpi ngelgel mal khat mal nih Pasian lungkimna om in teci kai ve tunin. Ka nuntakna sungah ka lungdam. Na mah ka Pasian tawh lungdam ko kap cia kap hi. A nihna ka tate, ka zi ka tate tua lungdam ko Topa hong kapsak. Ka ngah dia kilawm lo, ka san dia kilawm lo thuphate hong sansak pen Topa. A lian pen gupkhiatna Jesu ka hih pangpadang luangkhia manpha pen sisan hangin ka mawhna a maina. Halleluiah. Tua sisan hangin Pasian kiang tung ding lo a tung zo a Topa hong koih pen. Halleluiah. Ka lungdamna nambat khatna hi tunin. Tua manin tunin pawlpi mite aw, na nuntakna sungah tunin innkuan ah tunin ah nong pai ma un hun na bawl uh hiam cih zong khat veng dong nuam ing tunin. Topa min dong kiphat nung. Tunin ah inn a om teng in ah nitak nitum kuan le hun bawl kei Lai Siangtho sim, hun na bawl uh thu na ngen uh. Zia zingsang biakinn na pai uh, a tun kimuh ciang ah ka tute tawh Lai Siangtho sim, thu ngen, tua ciangah amau sep ding ciang sem pan hi. Topa hang hi, Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ko innkuan pen, kei bang a pa pen Zolai tan li hi celcal ahih ciangah Pasian lo buang hong lamsang ding om lo cih Topa in hong telsak ahih manin. Tan li ka hi a, tan bangzah ka hih zongin tuni ka nuntak ka hihna bangmah Pasian na ka sep khak, Pasian itna laingil ka tan khak mah hampha kisa. Topa in minthanna tang ta hen. I laitan a tam a tawm kisai kei tuni. Jesu in keimah in lenggui hing note a hiang hi uh te, kei tawh hong kizom un. Nong kizom uh leh kong hahsiang ding na gah semsem ding uh hi. Amen. Pasian hahsiangna ngah leng nguai nuam mahmah hi tuni. Ka nuntakna sungah leitung lam ki en leng ka lungdam nading neih le lamte ah om lo hi ve. Leilam en leng. Ahi hang tua pen ka khualzinna hi cih Topa in hong telsak ahih tak ciangah nang pen hong khem ken dawimangpa aw, hih leitung tawh kei ka lungkham ngei lo ding a. Amen. Ka khualzinna lampi pai ka hih manin khualzin mite a van khempeuh tawh pai cih om lo a, khualzin mite van hau cih om lo ahih manin tunin dawimangpa aw, ka innpi van Jerusalem thak a tung nai lo ka hih manin leitungah bangmah ka neih lo hang hong khem zo kei ni teh. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. Hong khem zo kei ni dawimangpa. Kha kun ding hong bawl nuam teh, hong bawl zo kei ni teh. Amen. Ka Pasian pen sihna i let zo lo ni thum ciangah a thokik ahih manin ka nuntakna sungah kei zong a thokik ding pa ing. Dawimangpa kipan ken a ci ka hi ve. Amen. Dawimangpa kipan se kengkang ken om lel in. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Ei lam a Pasian, ei lam a Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding, kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo ding. Tung, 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 tung. Amen. Music ten tua sui lai ve. Halleluiah. Tua mah i nuntakna sungah nang hong ompih khat om a, tua in Jesu hi. Nang hong it khat om a, tua in Jesu hi ei. Halleluiah. Nang hong panpih khat om a, tua in Jesu hi. Halleluiah. Nang hong domsang ding Jesu nang tawh omkhawm ahi tunin. Sanggam na nuntakna sungah mi mawkmawk in kingaihsun ken. Mi thupi hi teh, mi vangnei hi teh, mi gualzo nu, mi gualzo pa hi teh. A mawk om thei ding kei hang. Amen. Pasian tanu tapate hi hang. Jesu i sisan tawh tuninah letmatsa a kibawlsate hi hang tunin. Tua manin na nuntakna sungah kisimmawh ken. Jesu in kei tawh kizom un na ngah ding uh ci, Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. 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 Tua mah i nuntaknate sungah tunin mite a ding thupha in Jesu tawh i kizop tak ciang tunin piakkhiatna tawh gah ding. Amen. Kiniamkhiatna tawh gah ding. Amen. Maisakna tawh gah ding. Amen. Halleluiah. Galati Lai Siangtho a lian 5 A neu 16 pan i et tak ciangin Kha Siangtho gahte pen ki-itna, kiniamkhiatna. Amen. Pumpi deihna khamna. Amen. Tua pen ei pumpi deihna zui lo a, Pasian Kha Siangtho deihna i zuih nak le tu-in ah a gah hun ah a gah nuntakna pen Jesu in hong puah ding hi tuni. Halleluiah. Tua bang mite Jesu in hong puah ding hi tuni. Tua pen tu laitaka nupi nasem lote hong vaikhak nuam ing, ka tawpna ding ah. Hong vaikhak nuam ing. Na innkuanpihte, na pasalte nasemin a pai tak ciangin na mawk om kei la, inn ah thu na ngen inla, na nau kep kawmin. Amen. Ni khat in nai khat ta thu na ngen in tuni. Na innkuanpih nasemte cidamin hong tung den ding dia ngaihsun ken la, Topa i hong kep ciang hong tung bek ding ci ngaihsun inla, na nuntakna sungah inn pan nai khat ta na nau kep kawmin thu na ngen in ci hong vaikhak nuam ing tuni. Na pasalte hong ciah ciang a but khau phelsak inla, a ngei ah tu inla, nong tawl hiam u aw? Tua in ah tawldamna zatui a sunsun na hi ve tuni. Amen. Nai 3 banga amah hong zingsang nai 3 a hong ciah ding leh nang nai 2 na tho in. Na leh dih khol inla, hong ciah dih ka u pen, ka pa pen hong ciah dih ciangin ah, na leh dih khol inla, nai 2 na tho inla. Amah hong tun tak ciang a ngei ah na tu pah inla, a but suahsak inla. Amen. Hong tawl tak ni te maw ci-in ah, a ngawng ah kuah lian le cia tawlda khempeuh bei lian ding ci na hi. Amen. Hei! A kisil ciang zong ama kisilna pai inla, a nung nawt tangtang lel ve. Amen. A bang zum tuak pong. Tuate pawl maw, itna, kiniamkhiatna i gah hi zen ahi ve tuni. Halleluiah. Ei mite pen Kawl lamah pen lamdang. Lawmte khat in ah a zi kiangah, ka nung nawt dih ve a cih leh, nalnal cin khut nei lo maw ci mawk ahi ve. Tuni nuntakna sungah tua bang ngawngaw ci ken. A neuno pan thupha kipan a, a neuno pan thupha bei hi ei. Nuntakna sungah tuni nupa nuam lohna munah Topa vandaitui tak ngei lo hi ei tuni. Nupa nuam lo a i gah leh vandaitui hong tak ngei lo dia, hong kang tektek ding hi ei. Beel khat pen phimcia khat hong vang henla hileh zan thapai tui koih leng a vekpi a tua tui zan khat hong bei zen ding hi. Tuni-in i nuntakna ding sungah gah ding a, keu lo ding a, tua theikung Topa Jesu in ngah nawn kei un maw, tua kipan a cih pen keu cip zen ahi ve tuni-in. I nuntakna ding sungah tuni-in Topa ding i mapan theihsa in, Topa tawh kizomin i gah innkuanpihte in lo henla. Isaiah 38 a neu 1-na sungah na innkuan sung thu ding vaihawm in, na nuntakna kong latat ding hi ci-in ah Isaiah tungtawnah kumpi Hezekiah kiangah a kipulak. Innkuan sungah tuni-in bangteng a gah a, innkuan sungah kua teng piangthak a, kua teng piangthak nai lo tuni-in. Midang vei zong thupi na ven, vei nai kei in, innkuan sung kivei phot dih ni tuni-in. I nupa sungah kua teng piangthak, kua teng Jesu tawh kizom, kua teng kizom lo ci ni na tuni-in. Ute naute, midang i vei ma-in, midang a ding kah zong hoih na ve, innkuan a ding khatvei kap kik dih ni tuni ute naute. Innkuan sung thu ding vaihawm dih ni. Khamangthang veina tawh gah kik dih ni tuni-in. Gamlapi vei zong hoih, tua ciang vei kei ni ci keng. Ahi hang innkuan panin Pasian thu kipan leh, Jerusalem pan i lungtang pan kipan leh tuni-in leimong dongah tua pen a vei thei pan hi ve tuni-in. A taktakin ah ei innkuan piangthak mel lo a, midang i vei leh pen tuni-in hih zong i gah et phai huaisa kai ve tuni-in. Innkuan sung kua teng, Jesu hong pai leh kua teng lepcia leng ding, kua teng cian ding, ngaihsun ve. Kahtak hi lo maw tuni-in ah? Khamangthang te leh kahtak, innkuan a ding kahtak hi lo maw sanggam tuni-in? Na innkuan sungah kua teng piangthak hiam tuni-in? Kumpi Hezekiah hong kap in, Topa, ka nuntakna hong la ding na hiam? Kah ciang kahtak ciang Topa in ah a nuntakna kum 15 khangkhan kik ahi. Sanggamte tuni-in hun nunung i ta hi. Hun sia mahmah ta tuni-in. Koi lai koi lai ah galgim na mang ta a tuni-in. Sia cih tek a sia hi a tun tua kawmkal ah a kisia ngei lo i Pasian khephung zuan ni. Amen. I innkuan sungah ding khatvei, Topa, ka innkuan sungah kua teng piangthak nai lo, kua teng piangthak ci-in ah vei in, kivei in, i gah tuni-in ah Jesu in lo nuam ta hi men ah tuni-in a nim bek hi lo a, a kung hoih bek hi loin a teh hoih bek hi loin a gah a tawh tuni-in ah i kilatsah dingin ah i vekpi tungah thakin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Dena sumpal kong cih khawng guai pawlpi mite na theisiam la, ciamnuihna dan hi lo hi tuni-in. Thupi mahmah ding hi. Tua sumpal piakna khawng na gah lecin na nuntakna, na tate khang nang khang kilamdang tektek ding hi tuni-in. Tua ahih manin i nuntaknate sungah i vekpi-in a thakin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ing.